Tere, mina olen Maarja Krossberg, ma olen Tallinna Tehnikaülikooli optoelektroonilise materjalide füüsika professor ja minu teadussuunaks ja huvialaks on siis päikseenergeetika materjalid. Tegeleme siin laboris nende materjalide sünteesiga, päiksepatareide tegemisega ja siis ka kõigi tehtavate materjalide ja seadiste uurimisega. Ja täna räägikski natukene päikeseenergeetikast. Päikeseelektri tootmine on siis üks alternatiivseid energia tootmise viise ja kuna me teame, et meil on maavarad piiratud, siis on erinevaid alternatiivseid energiaallikaid ühiskonnale äärmiselt vaja. Ja päikeseenergia tootmine on nende seas üks keskkonnasõbralikumaid viise ja omab sealjuures veel mitmeid muid eeliseid. Näiteks päike on meil ammendamatu energiaallikas. Ta on meil alati olemas, kui ei oleks päikest, ei oleks ju ka elumaal. Teiseks, päikese elektri tootmisega ei kaasne süsinikdioksiidi emissiooni, ehk siis ta ei saasta ümbritsevat keskkonda. Päiksepaneelide hoolduskulud on tegelikult väga väikesed. Kui me mõtleme näiteks tuulegeneraatorite peale, siis seal on väga palju liikuvaid osi, aga päiksepaneelide puhul liikuvaid osasid ei ole, ehk siis hoolduskuludeks praktiliselt midagi ei kulu. Põhilised hooldusvõtted ongi lihtsalt paneelide puhastamine, kas siis mingitel juhtudel lumest, tolmust või siis linnu väljaheidetest või mõnest muust sellisest. Mis on veel hästi oluline, et päikseelektrit saab toota lokaalselt, kas siis olla kas või üksiku saare peal, või siis suurlinnas, et tegelikult see koht ei määra väga palju, sest paneeli saab püsti panna siis ükskõik kuhu. Ja selle lokaalse tootmise suur eelis on see, et ei ole vaja kulukaid ja pikki elektriliine. Ja sealjuures tegelikult päiksepaneelid on väga kergesti integreeritavad teiste elektrienergia tootmise viisidega, näiteks tuulegeneraatoritega, et saab ühte kohta mõlemad paigaltada ja siis vastavalt kasutada kas ühte teist või mõlemad korraga. Päiksepaneelide eluiga on küllaltki pikk. Loetakse 20-30 eluaastat, et kui te mõtlete, et need hoolduskulud on ka väikesed, siis tegelikult tasub see investeering ennast ära. Kui me mõtleme päikseelektri tootmise peale, siis miks ta nii laialt levinud ei ole, on tegelikult selle hind. Varasemalt päiksepaneelid olid küllaltki kallid, aga praeguseks ajaks on teada, et päris mitmetes riikidest on päikeseelektri tootmine juba kõige odavam võrreldes teiste elektrienergia tootmise viisidega, et näiteks Indias. Ja kui me üldse mõtleme päikesepaneeli hinna peale, et millest ta sõltub, siis ta sõltub väga palju sellest materjalist ja tehnoloogiast, mida on kasutatud päiksepaneeli tootmiseks. Need paneelid, mida me näeme igal pool katustel põldudel, on üldiselt 95% ulatuses ränil baseeruvad päiksepaneelid, ehk siis materjal, mida kasutatakse nii nimetud absorbermaterjalina, mille põhieesmärk on siis päikest neelata, päiksekiirgust. Aga teisest küljest ränipaneelide tootmine ei ole sugugi nii keskkonnasõbralik. Just kõrge kvaliteedilise räni tootmine on tegelikult väga kulukas ja väga ressursimahukas. Räni suureks puuduseks on ka see, et tal ei ole sugugi ideaalsed omadused, füüsikalised omadused just päiksepatarei jaoks, mistõttu ei saa teha väga kergeid, painduvaid päiksepaneele ränist. Miks ta nii laialdaselt on kasutusel, on veel see eelis, kuna ta on nii kaua juba uuritud, siis ta on küllaltki kõrgete efektiivsusteni jõudnud. Kui me üldse räägime päiksepaneeli efektiivsusest, siis see tegelikult näitab protsentuaalselt selle paneeli võimet päikese energiat elektrienergiaks muundada. Ränipaneelid, mida me siis poes saame osta, on umbes 20%-lise efektiivsusega. Kui me mõtleme nüüd selle taustsüsteemi peale, siis üleüldse on võimalik teoreetiliselt saada kuni 34% efektiivsust. See tähendabki seda, et 34% sellest päikese energiast, mis peale langeb, muundatakse elektrienergiaks, et ülejäänu läheb kadudeks tegelikult. On võimalik ka ületada seda piiri, kasutades mitut päikesepatareid korraga ja neid nimetatakse siis tandem päikesepatareideks. Iga materjal, mis me seal päiksepatareis absorberina kasutame, töötab teatud päikesespektri piirkonnas, neelab teatud kindlaid lainepikkusi, aga mitte kunagi tervet päikesespektrit. Ja kasutades sellised erinevaid materjale, mis erinevas piirkonnas töötavad, on tegelikult siis võimalik seda efektiivsust ka tõsta üle selle ühe materjali teoreetilise piiri. Ja kui me mõtleme, millest see efektiivsus üldse sõltub, siis ongi selle materjali enda omadustest, millised tema füüsikalised omadused on. Ja teiseks sõltub ta veel ka ümbritsevast kliimast. Kui te ostate endale poest päikesepaneeli,
siis tal on alati märgitud peale võimsus, mida ta on võimeline siis välja andma. Aga see võimsus on antud alati konkreetsete tingimuste jaoks, mida nimetatakse standard test tingimusteks. Need on sinna ka märgitud. See on 25 kraadi Celsius temperatuur ja valgus tihedus siis 1000 watti ruutmeetri kohta. Aga reaalses kasutuses siis tegelikult paneeli nii-öelda see ümbritsev keskkond muutub juba minutite jooksul. Temperatuur kõigub, tuul puhub, pilved tulevad ja nii edasi. Efektiivsus ka selle võrra kogu aeg tegelikult siis kõigub. Ja siit tulevad tegelikult ka kaks põhilist müüti päikese energia kohta. Üks on see, et talvel päiksepaneelid töötavad halvasti. Tegelikult on hoopis vastupidi. Kui talvel on külm ja päike paistab, siis päiksepaneel on kõige efektiivsem, sest külmaga need materjalid töötavad efektiivsemalt. Lihtsalt kui võtta talvel terve päeva toodang, mis paneel toodab, siis see jääb suvel alla, lihtsalt sellepärast, et see valge aeg on nii palju lühem. Ja teine müüt, mida arvatakse, et kui päike otse paneelile peale ei paista, et siis ta ei tööta. Tegelikult töötab päiksepaneel ka hajunud kiirgusega väga efektiivselt. Et kas on siis mõni puu või midagi jääb osaliselt ette sinna paneeli ja kiirguse vahele või on selline kergem pilvisus, et see eriliselt ei mõjuta selle paneeli tööd. Nüüd päiksepaneelide koha pealt veel üks oluline asi on või puudus, ütleme nii, siis on see, et päiksenergia ei ole kogu aeg kätte saada meile näiteks siis öösel. Selleks on tegelikult siis kaks lahendust, kuidas sellele vastu saada. Üks variant on siis päevasel ajal lihtsalt salvestada seda toodetud energiat osaliselt. Selleks on siis vaja paigaldada salvestid või akud, aga see ei ole väga levinud viis, sellepärast, et need akud on väga kallid praegusel ajal. Üheks suurimaks väljakutseks tegelikult päiksepatareide laiemale kasutamisel on akutehnoloogiate arendus. Ja teine viis on siis kasutada integreeritud elektritootmisviisi, et kas osaliselt siis päikesega toota, päikese vaesel ajal tuulegeneraatoriga või võrgu kaudu lihtsalt kombineerida neid erinevaid allikaid. Kuhu suunda see teadus ja arendus üldse liigub, on see, et kui me praegu mõtleme päiksepaneelile, siis me kujutame ette endale kas päikeseparki kuskil põllul või siis päikesepaneele maja katusel, aga tegelikkuses, kuna rahvaarv kogu aeg kasvab, linnad muutuvad järjest suuremaks ja maa on tegelikult väga kallis, siis ei ole palju seda ala, kuhu neid päiksepaneele tegelikult paigaldada. Ja on välja töötatud erinevad viisid integreerida päikseelementid juba ehitusmaterjalidesse. Need nimetataksegi ehitis integreeritud päiksepaneelideks. Selle asemel, et paigaldada maja katusele siis päiksepaneel, on see päikeseelement juba selle katusematerjali sees. Ka Eestis toodetakse näiteks päikseelektrit tootvaid katusekive või siis katuseplekki, mida saabki siis otse paigaldada ilma, et oleks mingid eraldisus teeme veel vaja. Ja see ei pea üldse olema ainult katusel, see võib olla ka maja fassaadi peal, klaasi peal, et niimoodi on võimalik ka suurlinnades väga laialdaselt kasutada. Et keegi ei kujuta ju tegelikult ette, et me paneme kuskile Shanghai kesklinna, eks ole, paneme püsti suure päiksepargi. Antud hetkel me siis asume Tehnikaülikooli optoelektroonsete materjalide füüsikalaboris, mis siis väga tihedalt päiksenergeetika materjalide laboriga koos arendab siis uusi tehnoloogiaid ja uurib uusi materjale päiksepatareide jaoks, et mis võimaldaksid just nimelt neid uusi rakendusi ehitis integreeritud päiksepatareides. Materjalidest me uurime siin mitmik ühendeid, ehk siis kui räni on selline ühest elemendist koosnev ühend, meil ongi ainult räni, siis meil on siin sellised neljast ja viiest komponendist koosnevad, näiteks üldnimega kesterit, mis siis koosneb tegelikult vask, tsink, tina, seleniid sellistest elementidest. Et need on sellised natuke komplitseeritumad ühendid, aga teisest küljest on neil palju sobivamad omadused päiksepatareiaks kui on näiteks ränil. Et nad võimaldavad saada teoreetiliselt kõrgemat efektiivsust. Teiseks need elementid on mitte mürgised ja täiesti suurtes piisavates kogustes saadaval maakoores. See teeks nagu selle tehnoloogia oluliselt keskkonnasõbralikumaks. See päikesepatarei tehnoloogia, mida me siin arendame, on täiesti unikaalne. See on meil ka patenteeritud tehnoloogia ja see võimaldab siis teha just selliseid
pool läbipaistvaid sellisel nagu membraanil baseeruvaid päiksepatareisid, mida saab siis teha ka painduvatena erinevates suurustes ja on ideaalsed seetõttu just sellisteks kas ehitistesse või siis ka toodetesse integreerimiseks. Päikese energeetika osakaal kasvab tegelikult väga jõudsalt kogu maailmas, sest on leitud, et neid alternatiivseid energiaallikaid on lihtsalt vaja. Tegelikult on ta ka selline turvaline energiaallikas iga riigi jaoks. Sellepärast, et päikese hulk ei sõltu nii-öelda poliitilisest tahtest või turu olukorrast, et päike on meil olemas ja selles mõttes tal on kindlasti tulevik ja sinna tasub investeerida. Ma loodan, et ma andsin pisikese sissejuhatuse päikese energeetika valdkonda ja kui teil tekis huvi, siis alati võib külastada meie laboreid Tallinna Tehnikaülikoolis või kui tekib lihtsalt küsimusi, millele vastust otsite, siis võib ka alati ühendust võtta meie teadlastega, et kõik on alati rõõmsalt valmis aitama ja rääkima.